Geçmeyen kuru öksürüğe iyi gelecek çözümler. Gün içerisinde veya uyumaya çalışırken sürekli öksürmekten siz de rahatsız mısınız? Aslında öksürük, soluk borusu ve akciğerdeki istenmeyen maddelerin dışarı atılmasıdır. Boğazdaki veya solunum yollarındaki tahrişe bağlı olarak ortaya çıkabilir. Fakat pek çok farklı durum öksürüğe neden olabilir. En yaygın görüleni ise alerjik öksürüktür. Dilerseniz alerjik öksürük ile ilgili detaylara hep birlikte göz atalım. Alerjik öksürüğün nedenleri. Alerjik öksürük, vücudun maruz kaldığı belirli maddelere aşırı tepki veren aşırı aktif bağışıklık sistemi ile ilgilidir. Bu öksürük, vücuttaki zararsız maddeler ve zararlı maddeler karıştığında ve vücut onları ayırmak için savunma sistemini başlattığında ortaya çıkar. Alerjik öksürük genellikle hava yollarının şişmesi ve tahrişinden kaynaklanır. Öksürüğün yanı sıra burun akıntısı, hapşırma gibi soğuk algınlığına benzer belirtiler yaşayabilirsiniz. Alerjik öksürüğün soğuk algınlığından farkı. Alerjik öksürük ve soğuk algınlığı benzer belirtiler gösterebilir, fakat bazı farklar ikisini ayırt etmenizde size yardımcı olacaktır. Alerji günlerce veya aylarca sürebilir. Soğuk algınlığına kıyasla yılın belli bir zamanı ortaya çıkabilir. Fakat genellikle sonbahar mevsiminde alerji belirtilerinde artış olur. Soğuk algınlığı ise en sık kış mevsiminde görülür. Soğuk algınlığı çok nadiren 14 günden uzun sürer. Bu yüzden 2 hafta sonra öksürüğünüz geçmiyorsa alerji olma ihtimali yüksektir. Ayrıca alerjik öksürüğe burun akıntısı, gözlerde sulanma, kızarma ve boğaz ağrısı eşlik edebilir. Fakat asla ateş ve vücut ağrıları görülmez. O yüzden bu belirtileriniz varsa öksürüğünüz soğuk algınlığından kaynaklanıyor olabilir. Alerjik öksürüğün astım öksürüğünden farkı. Astım öksürüğü de soğuk algınlığı ve alerji ile benzer belirtiler gösterebilir. Ancak bu belirtiler sayesinde astımı diğerlerinden ayırabilirsiniz. Geceleri veya gülerken veya fiziksel olarak aktif iken kötüleşen bir öksürük. Nefes almada zorluk, göğüste sıkışma hissi, nefes darlığı, hırıltı. Astım hızlı bir şekilde gelip gidebilir. Ataklar aniden gelir ve hızla azalabilir. Hafif ataklar dakikalarca, daha ağır ataklar günlerce sürebilir. Astım kaynaklı öksürük yaşıyorsanız doktora gitmenizi tavsiye ederiz. Çünkü astım belirtileri tedavi edilmediği durumda şiddetlenebilir. Alerjik öksürüğü geçiren ev reçeteleri. 1. Zencefilli ballı çay. Gerekli olan malzemeler: 1 silme çay kaşığı zencefil, 1 orta boy limonun yarısı, 1 yemek kaşığı bal. Nasıl hazırlanır? Limonu sıkıp bardağa dökün. Ardından 1 çay kaşığı zencefili ekleyip karıştırın. Sonrasında kaynamış olan suyu bardağa ekleyin. Demlenmesini bekleyin ve su ılmaya başladığında balı ilave edin. Bu karışımdaki bal ve zencefil mikrop öldürücü özelliklere sahiptir. Böylece üst solunum yollarınızı açar. Düzenli kullanımda ise öksürüğünüzün kesilmesini sağlar. 2. Karabiber ve bal. Gerekli olan malzemeler: 3 tatlı kaşığı süzme bal, 1 tatlı kaşığı karabiber, yarım limon suyu, 1 çay bardağı sıcağa yakın ılık su. Nasıl hazırlanır? Belirttiğimiz miktarda bal, karabiber ve limon suyunu bir kaseye koyun ve güzelce karıştırın. İşte öksürük ilacı hazır. Şimdi ise 1 çay bardağı sıcak su hazırlayın. Karışımı içine koyun ve 10 dakika kadar demlenmesini bekleyin. Karışımı içtikten 15 ila 30 dakika içerisinde öksürüğünüzün geçtiğini göreceksiniz. Bu karışımı sabahları aç karnına ve akşam yatmadan önce olmak üzere günde 2 defa içebilirsiniz. Her seferinde taze olmasına özen gösterin. 3. Tarçınlı limonlu özel karışım. Gerekli olan malzemeler: 2 tatlı kaşığı süzme bal, 2 tatlı kaşığı sirke, 2 tatlı kaşığı limon suyu, 1 tatlı kaşığı toz tarçın. Nasıl hazırlanır? Bütün malzemeleri karıştırın. İşte 10-15 dakikada öksürüğü azaltan şurubunuz hazır. Bu karışımı 2 saatte bir 2 tatlı kaşığı yiyebilirsiniz. Uyarı:
Bütün bu tarifleri uygulamadan önce size alerji yapabilecek bir besin olup olmadığını kontrol etmenizi öneririz. Öksürüğe iyi gelen diğer öneriler. 1. Düzenli ve dengeli beslenin. C vitamini almayı ihmal etmeyin. 2. Bol miktarda su için. Öksürük tedavisinde yeterli sıvı alımı çok önemlidir. 3. Geceleri öksürüğünüzün şiddeti artıyorsa yatarken ekstra yastıklar kullanabilirsiniz. Başınızı yükseltmek rahat nefes almanızı sağlar ve öksürük nöbetlerinizi azaltır. 4. Odanızı havalandırın. Tozsuz bir ortam öksürüğün azalması için oldukça önemlidir.